Echenot Paul-e bebare sunibong. Video bo lamba noi para, shortcut mari mari hobar sebong. Christiano moddhe Sadhu Paul-are no sinne prai hom obak. Paul-e olode gom hobor prochar guriye, mondoli tuliye bo ar sresta guriye, Issoro hoda hoi janiye. Nuo Niyom Bible-ot sadeccho boi agon, sittun 13bo boi Paul-e likke. Jisu amolot Greek dejot Tarsa honde sidu jormo oinei tar polim nangan olode Saul. Juda jat oi teleyo Greek dejot dangor digol onar karone Greek hoda, Greek geni geni hoda sangadik guri jane ar hobor pai. Jerusalem sohorot ekjon geni niyom karon hobor peye Gamaliel nange agede sittun Juda niyom karon siginei Christian onagan Juda niyomot birat pap hinottei Christian unore sangadik guri gom no pai ar bij dege. Bekkun dongso guri ar sangadik guri duk kosto lagedo. Onek Christian oye manuj durinei jelhanat borei thodo. Ar te jokke gabur olo, Christian uno onek guri bari gelak ar bari jadon. Jerusalemot jagai jagai adamot ar sei hai hure adamani do biccheji olak. Ar tara sangadik guri duk kosto lagot pan. Paul-eyo Christian durinei duk kosto lageyeguno loge mijinei tarare jelot borei thodo ar begottun mulo daru oi. Ei somoy tar nangan Paul no elo, sokke Saul guri hon. Christianunore duk denagan gom ham mone gurinei jittur pare duk kosto lagai. Farisaiyo moddheyo ekdom janiye ar bor bor geni boi pocche. Ajkal jukkoloi joni compare gurile prai PhD siyanne oi pare. Tarar guru thagur Gamalielottun pocche hinotte onek niyom karono hobor pai. Ar Juda jadot moddhe Benjamino bongso hinotte sangadik guri bahaduri gore, manjeyo tare picchejigunore duk kosto laganagan ekdom mullo ham ar begottun siyen gom ham mone gore hinotte Jerusalemottun Damascus sohorot nei alsi guri jedo. Tar main uddessogan olode Christian no thana ar bekkun dongso gorana. Hintu bicches nei guri Damaska sohorot lungibar agendi abada guri agajottun ekkan por einei Saul-e borat guri purilo ar Issoro ro sunilo. Roboi holo, "Saul, Saul, hitte tui more duk kosto lagaj?" guri holo. Ar Paul-e, "Probhu, tui honna?" guri hoinei. Sebeden roboi tare holo, "Tui duk kosto lagacche sibe Jisu mui," guri holo. "Adamot sommoi ja, ar tui hi guribi tore hobakke," guri Jisu tare holo. Ar Saul-e sangadik guri amok olo ar dorelo. Sebeden udibar seneyo udi no parer ar. Hissu sogedi no deger ar hinottei han manuj olo. Tar loge jeyonde sigune Damaska sohorot song. Ar sidu hissu no heye guri prai 3 din song rolo. Abada guri han onagan sangadik duk obo. Sei lokke Damaska adaman sangadik oboruk ar sagoro parot bebsa guribar main jaga hoi pare. Oboruk raja Alexander-o amolodo sangadik nang kora elo ar manujo ektal on. Sei sohoranot jebatte Saul aro uddeccho elo, hintu han oye hinotte bejara hissu guri no parer ar. Porane tar sokkot majjede siyen ar Issoro sobdoboi hoyede hodani babi babi prai 3 din ubos roye. Hissu babi no parer ar, bana Issorottun bor magi magi din somoyon hadeye. Damascus sohorodo onek biccheji oyon. Sittun ekjono nang olode Anania. Ar Anania sidu Jisu ajil ologi. Sebeden Saulo sidu jebatte hoinei Anania sangadik dorelo. Haron te hobor pai je Saule Christian duk kosto lagai de sen. Hintu Jisu hoyede doge Saulo sidu gelo. Ar Anania Saulare holo, "Mor agojor bei Saul, tor sokkun por oinei pobitro aptaloi boron oi paros para Jisui more tor sidu di padeye," guri hoinei tar sokkun dori dilo. Ar jogon togon Solor sokkun por olak ar gom olak. Sebeden sidu biccheji agonde siguno loge onek din song rolo. Ar Christian unore duk hosto dena bebare hissu no babinei Jisur gom hoboran prochar guriye oinei. Jisutte egemsar guri thebatte tar heya apta bek Jisu adot gojei dilo. Ar tar nangan Sol no oinei, Solo ajai Paul guri bodola oye. Damaska adamot thakkeyo Jisu Kristo Issoro pode siyen prochar guri guri bongilo. Ar manuchchune sangadik guri amok olak, haron manuchchune hobor pan je Damaska adamot Christian dora jeyede siyen. Sebeden Juda manuchchune sangadik guri Paulo ugure rag olak ar tare siyen bicchejiguneyo hobor pelak hinottei Paule sidu thanagan thik no pelak ar. Senottei Paule rokke guri thei pare para Damaska sohorottun jebatte hojoli gurilak. Ar gom hobor prochar guri guri onek rejjot jedo ar onek duk hosto lagot pei pei gom hoboran prochar gurinei Jisu Kristotte egemsar guri roye. Onek sohorot mondoli tulle ar sei mondoligunore sikke ar advice dibar sidi di padai. Sei sidigani olode ikke jei nuo niyomot Bible-ot lega oyede sini. Ecche song Paule amatteyo gunor manuj olo. Sigonottun duri Jisur biccheji no oleyo, Jisure bicches gocchede sittun duri more song egemsar guri Jisutte te.